Абас, ҳаԥхьаҟа аԥсшьаҩцәа аманы Шәачантәи Аҟәаҟа иаалоит афымца дәыӷба «Ласточка». Аха уажәазы ари тесттә режим алоуп ишааз. Пассаџьырцәасгьы иақәтәаз аихамҩа аусзуҩцәа ракәын. «Ласточка» Аҟәанӡа аара Урыстәыла аихамҩеи ҳтәыла аихамҩатә усбарҭеи реимадара иабзоуроуп. «Ласточка» аара зызку, абри иҟаҳҵаз аус азхо иазымхо, нас тестовый ҳәа заҳҳәо убри азоуп. Насгьы иҳагу, изегьы иҟаҵатәу зегьы убри иахьа амшала еилаҳкаауа иаҳбо убас, абри иахьа абранӡа Аҟәанӡа иааит. Иахьа адәыӷба аанызкыло усӡам, аха агьыс иаҳҳәап, абри аҭыԥқәак рҿы, атоннельқәа рҿоума, аанҿасырҭақәа рҿоума, агабарит ахьыҟам ауп, ианҵаны, иҩны иҟаҳҵеит. Нас аспециалистцәа еидтәаланы, еицәажәаны, иҵегь иахәҭоу, иатәу, иҟаҵатәу еиҿкааны инаҳагӡоит аусқәа. Аелектродәыӷба шьақәгылоуп хә-вагонк рыла, аха аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара иҵегь еиҳахар, авагонқәа рацҵара алшоит. «Ласточка» ҳаамҭа иақәшәо иҟаҵоуп. Иҟоуп апассаџьырцәа рҭел ахьаҿаркша, аҳауа аԥхарра ацклаԥшразы асистема, иҷыдоу аҭыԥ зылшарақәа ԥку ауааԥсыра реиҭанеиааиразы рхы-иадырхәо амыругақәа ахьаанрыжьша. Еиҿкаауп иара убас аинформациатәи агәырлахҿыхратә системеи. Уи иабзоураны апассаџьырцәа ирымоуп алшара афильмқәа рыхәаԥшреи амузыка азыӡырҩреи. Ҳәарада, ари зегьы амҩа иқәу апассаџьыр аҭагылазаашьа бзиақәа изаԥнаҵоит. Весёлая, абри досмотр ҳәа ҳазшьҭоу 40, 45 минуҭ убра аамҭа гоит. Ҳа ҳҿы ианааилакгьы аԥсуаа ҳганахьаҿ абра, уаагьы 30 минуҭ убра агәаҭара, убри, аха убасҟан апассаџьырцәа лыбааӡом, убри азыҳәан иара маншәалоуп. Насгьы исҳәахьеит, иара убас иамоуп маршрут, ЖД вокзал ҳәа ҳазшьҭоу убра инеиуеит, аеропорт иҿы инеиуеит, нас убри маншәалоуп. Изхысҳәаауа, аамҭала иуҳәозар, Шәача, Адлер инаркны Аҟәанӡа 4-и бжаки сааҭ рыла иааратәы иахьа убас аҭагылазаашьа ыҟоуп. Есааира ҳтәылахь иаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара еизҳауеит. Иазгәоумҭар залшом урҭ рыбжьара ҳтәыла азҿлымҳара ду шамоу. Аԥсшьаҩцәа ҳтәылахь раара армариаразы, урҭ рымҩақәҵаразы ари лшара бзиоуп. Уи аҵакы Аԥсназы даараӡа идууп. Ари алшара ҳнаҭоит асасцәа рхыԥхьаӡара, Аԥсны иаҭаауа асасцәа рхыԥхьаӡара ацҵара. Ари апассаџьырцәа рзы иаҳа акомфорт бзиа ҟазҵо, аамҭа зырласуа усуп. Ҳаигәырӷьоит, аспециалистцәа ишырҳәо ала, ирбаз, ираҳаз амҩа иахьықәыз ҟаҵашьа змам акагьы ыҟаӡам, иаарласны мчыбжьқәак ирылагӡаны иаҭахқәоу зегьы иҭҵааны, еилкааны, ашәҟәы ианҵаны иаҳдырбоит. Убри ашьҭахь иҳадыргалоит аграфик захьӡу адәыӷба шныҟәо еиԥш. Иара убас ишәгәалаҳаршәоит, Урыстәыла аихамҩеи ҳтәыла аихамҩатә усбарҭеи еицхырааны имҩаԥырго аусурақәа ирыбзоураны шықәсык инарзынаԥшуа шҵуа афымца дәыӷба «Ласточка» Шәачантәи Гагранӡа иаауеижьҭеи. Иаарласны уи амаршрут иацырҵеит, иахьазы адәыӷба ҳҭнықалақь аҟынӡа иааиуа иҟалеит. Аицәажәарақәа цоит ҳаԥхьаҟа Очамчыранӡагьы инаӡарц. Лаура Қаԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.